Princeps gloriosissime caelestis militiae, Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio adversus principes et potestates, adversus mundi rectores tenebrarum harum, contra spiritualia nequitiae in caelestibus. Veni in auxilium hominum, quos Deus ad imaginem similitudinis suae fecit, et a tyrannide diaboli emit pretio mali. Te custodem et patronum sancta veneratur Ecclesia. Tibi tradidit Dominus animas redemptorum in superna felicitate locantas. Deprecare Deum pacis, ut conterat Satanam sub pedibus nostris, ne ultra valeat captivos tenere homines, et Ecclesiae nocere. Offer nostras preces in conspectu Altissimi, ut cito anticipent nos misericordiae Domini, et apprehendas dragonem, serpentem antiquum, quod est Diabolus et Satanas, et ligatum mittas in abyssum, ut non seducat amplius gentes. In nomine Iesu Christi, Dei et Domini nostri, intercedente Immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, beato Michaele Archangelo, beatis Apostolis Petro et Paulo, et omnibus sanctis, et sacra ministerii nostri auctoritate confisi, ad infestationes diabolicae fraudis repellendas securi aggredimur. Exsurgat Deus, et dissipentur inimici eius, et fugiant qui oderunt eum a face eius. Sicut deficit fumus deficiant, sicut fluit cera a face ignis, sic pereant peccatores a face Dei. Ecce crucem Domini, fugite partes adversae. Vicit Leo de tribu Iuda, radix David. Fiat misericordia tua, Domine, super nos, quem admodum speravimus in te. Exorcizamus te, omnis immunde spiritus, omnis satanica potestas, omnis incursio infernalis adversarii, omnis legio, omnis congregatio et secta diabolica, in nomine et virtute et auctoritate Domini nostri Iesu Christi, eradicare et effugare a Dei Ecclesia, ab animabus ad imaginem Dei conditis, ac pretioso divini Agni sanguine redemptis. Non ultra audeas, serpens callidissime, decipere humanum genus, Dei Ecclesiam persequi, ac Dei electos excutere et cribare, sicut triticum. Imperat tibi Deus Altissimus, qui magna tua superbia te similem habere adhuc praesumis, qui omnes homines vult salvos fieri et ad agnitionem veritatis venire. Imperat tibi Deus Pater, imperat tibi Deus Filius, imperat tibi Deus Spiritus Sanctus. Imperat tibi Christus, aeternum Dei Verbum caro factum, qui pro salute generis nostri tua invidia perdit, humiliavit seme te ipsum, factus obediens usque ad mortem, qui ecclesiam suam aedificavit supra firmam petram, et portas inferi adversus eam numquam esse praevalituras edixit, cum ea ipse permansurus omnibus diebus usque ad consummationem saeculi. Imperat tibi sacramentum crucis, omniumque Christianae fidei mysteriorum virtus. Imperat tibi, excelsa Dei genetrix Virgo Maria, quae sub ipsum caput tuum a primo instanti immaculatae suae conceptionis in sua humilitate contrivit. Imperat tibi fides sanctorum apostolorum Petri et Pauli, ceterorumque apostolorum. Imperat tibi martyrum sanguis ac pia sanctorum et sanctarum omnium intercessio. Ergo, draco maledicte, et omnis legio diabolica, adiuramus te per Deum vivum, per Deum verum, per Deum sanctum, per Deum qui sic dilexit mundum, ut Filium suum unigenitum daret, ut omnis qui credit in eum non pereat, sed habeat vitam aeternam. Cessa decipere humanas creaturas, eisque aeternae perditionis venenum propinare, desine ecclesiae nocere, et eos libertati laqueos inicere. Vade, Satana, inventor et magister omnis fallaciae, hostis humanae salutis, da locum Christo. In quo nihil invenisti de operibus tuis. Da locum ecclesiae, uni, sanctae, catholicae, apostolicae et persecutae, quam Christus ipse acquisivit sanguine suo. Humiliare sub potenti manu Dei, contra emisce te fuge, invocato a nobis sancto et terribili nomine Iesu, quem inferi tremunt, cui virtutes caelorum et potestates et dominationes subiectae sunt, quem cherubim et seraphim indefessis vocibus laudant dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Oremus. Deus caeli, Deus terrae, Deus angelorum, Deus archangelorum, Deus patriarcharum, Deus prophetarum, Deus apostolorum, Deus martyrum, Deus confessorum, Deus virginum, Deus qui potestatem habes donare vitam post mortem, requiem post laborem, quia non est Deus praeter te, nec esse potest nisi tu, creator omnium visibilium et invisibilium, cuius regni non erit finis, humiliter maiestati gloriae tuae supplicamus, ut ab omni infernalium spirituum potestate, laqueo, deceptione et nequitia nos potenter liberare et incolumes custodire digneris, per Christum Dominum nostrum. Amen. Adiuro ergo te, omnis immundissime spiritus, omne phantasma, omnis incursio Satanae, in nomine Iesu Christi Nazareni, qui post lavacrum Ioannis in desertum ductus est, et te in tuis sedibus vicit, ut quem ille de limo terrae ad honorem gloriae suae formavit, tu desinas impugnare. Et in homine miserabili non humanam fragilitatem, sed imaginem omnipotentis Dei contremiscas. Cede ergo deo, qui te et malitiam tuam in Pharaone et in exercitu eius per Moysen servum suum in abyssum demersit. Cede deo, qui te per fidelissimum servum suum David de rege Saule spiritualibus canticis pulsum fugavit. Cede deo, qui te in Iuda Iscariote proditore damnavit. Ille enim te divinis verberibus tangit, in cuius conspectu cum tuis legionibus tremens et clamans dixisti: Quid nobis et tibi, Iesu, Fili Dei Altissimi? Venisti huc ante tempus torquere nos? Ille te perpetuis flammis urget, qui in fine temporum dicturus est impiis. Discedite a me, maledicti, in ignem aeternum, qui paratus est diabolo et angelis eius. Tibi enim, impie, et angelis tuis vermes erunt, qui numquam morientur. Tibi et angelis tuis inestinguibile praeparatur incendium. Quia tu es princeps maledicti homicidii, tu auctor incestus, tu sacrilegorum caput, tu actionum pessimarum magister, tu haereticorum doctor, tu totius obscenitatis inventor. Exi ergo, impie, exi, scelerate, exi cum omni fallacia tua, quia hominem templum suum esse voluit Deus. Sed quid diutius moraris hic? Da honorem Deo Patri omnipotenti, cui omne genu flectitur. Da locum Domino Iesu Christo, qui pro homine sanguinem suum sacratissimum fundit. Da locum Spiritui Sancto, qui per beatum apostolum suum Petrum te manifeste stravit in Simone mago, qui fallaciam tuam in Anania et Saphira contemnavit, qui te in Herode rege honorem Deo non dante percussit, qui te in mago Elima per apostolum suum Paulum cecitatis caligine perdidit, et per eundem de Pitonissa verbo imperans exire praecepit. Discede ergo nunc, discede, seductor, tibi eremus sedes est, tibi habitatio serpens est, humiliare et prosternere, iam non est differendi tempus. Ecce enim dominator Dominus proximat cito, et ignis ardebit ante ipsum, et praecedet, et inflammabit in circuitu inimicos eius. Si enim hominem fefelleris, Deum non poteris irridere. Ille te eicit, cuius oculis nihil occultum est. Ille te expellit, cuius virtuti universa subiecta sunt. Ille te excludit, qui tibi et angelis tuis praeparavit aeternam gehennam, de cuius ore exibit gladius acutus, qui venturus est iudicare vivos et mortuos et saeculum perennem. Amen.